Yo voy a ser mía esa chica fresa. Mataría a Satanás para palpar un par de esas. ¿Ruegas por tu vida? Tráiganle una falda a la princesa, que rebanamos hasta perder la puta cabeza. ¿Quién es? Soy yo. Me lleve el premio gordo. Luego de que encienda el motor, ni lo come muerto. No me basto con tener una vida de mierda. Debo ir a la guerra con una motosierra. Días nevados, mi hermano en casa, me dejaron vivo y sin nada. Por él es mi venganza. Me convertí en un cazador, un hitman con el mejor demonio de todos, Hit.com. En este mundo el sufrimiento viene de la mano. Paso mis venas pegado a ese cigarro. En pistola verá que voy en serio hasta el final. Aunque ponga mi vida en juego, solo te quiero matar. Nada me importa, ese demonioso vivo animal. Si carne aportada, por sentado voy a atacar. Es que por dentro de mi peculiar sistema cardiovascular circulan las armas que harán tu vida acabar. Muchas son lanzas, martillos, más hasta tamaño brutal. Lo que venga mi astuta mente va a materializar. Elijo por conveniencia, por mi pornia, con gran parte a pesar de ser un demonio me convertí en dedicante. Mi sangre y en mi carne ha de ser un dedicante. Demonios y enterrado, el mal debe tener un depredador. El que se acerque a molestar el potencial Devil Hunter. Devil Hunter, para la labor. Devil Hunter, marca mi misión. 1, 2, 3, me despido otra vez. Conocer a nuevos compañeros e ir a beber. Pero ya no puedo apartar la mirada. Sobrevive tras cada estocada y llórame cuando me vaya. No desperdicies tu vida intentando hacer que dure, porque al unirte la decisión fue tomada. Sal a fumar conmigo, goce el último disfrute, porque el sonido de este reggae hoy nos acompaña. Ver muy bien, aunque haya miedo en mí. Él es la voz más débil, desesperación. No quiero entorpecer mucho más la misión. Solo busco el poder y no salir de aquí. Mi contrato un secreto, quizás el renunciar a la mejor opción. Fueron ustedes, no, debo entrar a la acción. ¿Me podrías perdonar? Es algo absurdo, ¿no? No sirvo para esto. Los más fuertes cazadores siempre serán los más locos. Pocos son los que les tocó el privilegio, no yo solo enfoco todo pues evoluciona, presiona esta relación. Pero la presa no debe confiar en su cazador. Rima forever, haré lo que se debe. Pondré los huevos que ningún humano tiene. Aunque eso no me ayudó para no perder a la mujer que quería amarse a otra mujer. La prueba que todo lo que ves no es bueno. Aquí los límites los pongo en juego. Eres un puzzle interesante, tanto quiero darte. Solo si me das tu entrega. Esa es mi planificación, porque yo tengo el control. Tú corres hasta mi voz, puedes ser solo mío. Máquina nunca morirá. Aunque apagues la luz, siempre tengo un plan por maquinar. En mi sangre